Нумай пулмасть эпир Етӗрне хулинчи юхӑннӑ ҫуртсем ҫинчен каласа кӑтартнӑччӗ. Утмӑлмӗш-ҫитмӗлмӗш ҫулсенче тунӑ виҫӗ пӳртре пурӑнакансем вырӑнти пуҫлӑхсемпе ниепле те пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене хӑҫан хӑтлӑ ҫурта куҫарассине пӗлесшӗн. Ҫак ыйтӑва халӗ республикӑн строительство министерствинче уҫӑмлатрӗҫ. Октябрь 50 ҫулӗн урамӗнче ҫак икӗ хутлӑ ҫурта 2017-мӗш ҫулта пурӑнма юрӑхсӑррисен йышне кӗртнӗ. Ун чухнех кунти вунултӑ ҫемьене урӑх ҫӗре куҫарма йышӑннӑ. Пира вот технический заключение панӑ чухне это Шупашкарти ҫак подписать тунӑ чухне сира аварийный дом через 3 дня обязательно расселить надо должен по закону терӗ. Ну, эпир пурӑнтӑмӑр, ун хыҫҫӑн ним те ҫук, сас-хура ҫук. Пирвайхи документсем тӑрӑх ҫынсене ҫӗнӗ пурӑнмалли кӗтессемпе 2020-мӗш ҫул вӗҫлениччен тивӗҫтермелле. Анчах ку тӗлӗшпе пуҫлӑхсен нимӗнле хурав та ҫук. Ҫурт вара кунран-кун юхӑнса пырать, ӑшшине те тахҫанах тытми пулнӑ. Коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗшӗн килекен квитанцисем ытти ҫуртрисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ 30 ҫулӗн урамӗнчи пиллӗкмӗшпе ҫиччӗмӗш ҫуртсенче те лару-тӑру ҫавнашкалах. Ҫиччӗмӗшне, сӑмахран, 2011-мӗшӗнчех пурӑнма юрӑхсӑр тесе йышӑннӑ. Хула администрацийӗнче ҫӗннисене тума укҫа ҫуккине калаҫҫӗ. Ку енӗпе лару-тӑру Етӗрнере кӑна мар, республикипех ҫивӗч теҫҫӗ. Паянхи куна хулара юхӑннӑ ҫуртсем вуннӑран та ытларах. Чӑваш Енре вара 320-е яхӑн. Строительство министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, авариллӗ фондран пурне те куҫарас тесен 3 миллиард тенке яхӑн кирлӗ. Паллах, ку республикӑшӑн пысӑк укҫа. Регионта вара ятарлӑ программа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал 28 ҫуртра пурӑнакансене хӑтлӑ кӗтеспе тивӗҫтермелле. Анчах та ҫак списокра Етӗрнери маларах асӑннӑ пӳртсем ҫук. Пирӗн хальхи программӑна нумай хваттерлӗ ҫуртсем пӗрремӗш январччен, вунҫиччӗмӗш ҫулхи пӗрремӗш январччен юрӑхсӑра тухнисем кӑна кӗнӗ. Унта пирӗн халӗ 28 ҫурт, вунпӗр пин тӑваткал метр ҫуртсем кӑна кӗнӗ. Пирӗн республикӑра пурӗ пӗрле 319 ҫурт хальхи куна юрӑхсӑра тухнӑ. 82 пин тӑваткал метр. Раҫҫей шайӗнче вара авариллӗ фондран куҫарассипе хушма программӑсем хатӗрленӗ, хальлӗхе вӗсем вӑя кӗмен-ха. Ятарлӑ йӗркепе ӗҫлеме тытӑнсан списока кӗмен ҫуртсенче пурӑнакансене 2025-мӗш ҫул ҫитессе кӗтмесӗрех урӑх вырӑна куҫарма май килӗ. Ҫавӑн пекех ҫынсене хӑйсем тӗллӗнех хваттерсем илме компенсаци парассине те сӳтсе яваҫҫӗ. Хальлӗхе вара ҫынсен кунран-кун юхӑнса пыракан ҫуртсенчех пурӑнма тивет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Надежда Александрова, Евгения Зиновьева, Михаил Солин, Виктор Степанов, Никита Углев.